Karbi Honghari Amei Songphli atum pen pherangke amei kephapon. Lasonsi kedamtang Phre niphai 31 arni Nijang Karbi Anglong keparlo Dongkamukam arongsopi arlo kedo Karbi Hemtun along Karbi Honghari Amei Songphli atum pen pherangke amei kephapon ahut kaningjepon lake Somindar adang along prekjam akhei do-olo. Laso angbong pen ili Karbi akhei ta isi akheilo. Lasi ili Karbi akhei atum ta hako penta emethang elam eki, ipindeng, ijutang, edhorom do. Lasonsi hako penta Karbi Honghari anim kekroi arat atum Rongker Rong-ok, Hanthili, ningkan isek pen ephoi karklipon mate chethok chijirpon bomlo. Lasonsi Karbi Honghari Amei atum labangso arni kethe arni holiday pedo nangji pu alamthe Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan tokjir pen kachiningri ateng pen Arkoi niphai 5 arni Karbi Honghari arni kethe pu Assam government pen hok piponsi holiday pipon tanglo. Assam government pen Arkoi niphai 5 arni holiday kepipon thek apot Karbi Honghari Amei Songphli atum pen pherangke amei kephapon ahut Karbi Anglong CEM aphan kachoro alamthe ningjepon. Labangso pherangke amei along kachetongdun Karbi Honghari Amei, Karbi Honghari Riso Ejang Amei, Karbi Honghari So-arlo Amei, Karbi Honghari Lo Charli Asong, la Songphli pen pherangke amei kangnipon along kachetongdun lake Karbi Honghari Amei bidisarpo Borsing Terang, bidisar Sikari Kathar, saiklembang meiphu Chandra Sing Kro, dun meiphu Chandra Sing Tisso lapen kaprek kaprek Karbi Honghari Amei along arpu kedo atum lapen klembangphu bangphi atum tame chetongdun. Dongkamukam pen Rangsina Kathar nangkelo abirta, Public TV Karbi Anglong. Aphrangsi itum Karbi Honghari Amei, Karbi Honghari So-arlo Amei, pen ke Karbi Honghari Riso Ejang Amei, pen Karbi Honghari Lo Charli Asong, itum Songphli ahin pen aphrangsi nangtum pherangke abitung atum aphan itum ning kangsam pajir-iklo. Si alamthe lahelo, nangtum aphan kechehang alamthe abangke jasemet ilitum kachinghon ai Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang akehai, ilitum Karbi akhei hako penta mena adhorom do, mena ajutang do, mena pindeng sumpot do pu kamatha pen ajok, ilitum dhorom helo khei along, isi akhei along kethenei angthek pu pen ajok, alangli mathasi Assam a government aphan alangli Karbi Anglong along jasemet Honghari atum hako pen kardom kardibom, ilitum Rongker Rong-ok do, pen pirda pirchung do, Thanthili, longri longpat kechepame, ningkan isek pen ephong lapuson kacharkli ase do, tapi ilitum kadokave Karbi Anglong arat aphan mathasi ilitum a CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pen Assam sorkar aphan isi kachiningri arlo pajirlo, je Rongker arni Arkoi tarik 5 arni, je Karbi Anglong aphan, Karbi Anglong pu kali Assam along kedo, not only Karbi Anglong, Assam along kedo, kaprek kaprek alongri, kaprek kaprek district along kedo, Honghari adhorom kerim a Karbi atum aphan anta karkli kaphajo isi arni kethe hok pinangji pu pen ajok, Arkoi tarik 5 arni Rongker pu labangso arni Assam government pen nang declare pinangji pu alangli lo kipi ateng pen kedamtang Phre achiklo tarik 10 arni Assam government, tarik 30 arni lo, kedamtang tarik 30 arni Assam government pen pangdaklo, je Arkoi tarik 5 abangke Assam angkang along kedo-an a Karbi atum Honghari adhorom kerim atum aphan kejinso pen Assam government tame ilitum aphan holiday nangpilo. Laso ajok nelitum jasemet Karbi Honghari Amei, Karbi Honghari So-arlo Amei, Karbi Honghari Riso Ejang Amei, Karbi Honghari Lo Charli Asong, nelitum Songphli atum ahin pen nelitum ning kangsam alangliphan ansose mane pirthe ahong chetai along alangli kekhi me, kerok me, keran meji aphan alangli keklem kedam do-an along seta Arnam ahirjume pedonang pusi nelitum Karbi Honghari Amei ahin pen ning kangsam nelitum alangliphan ser apo pensi karcho nangji-anlo seta ser apo pen archo tong thekthe ko seta nelitum ahin pen isi media nangtum athengno pen alangliphan nelitum ning kangsam akardom nelitum ahin pen pajirlo. Alangli Karbi akhei aphan la-an kachinghon, ilitum adhorom reng nangji pirthe ahong chetai along ta pen ajok Assam government aphan labangso Arkoi tarik 5 arni Rongker pu nang kapadeclare pithek ajok nelitum suri suri alangliphan ning kangsam akardom pajirlo. Aphrangsi neli Karbi Honghari So-arlo Amei ahin pen nanglitum pherangke bitung atum aphan kardom chipi-iklo, kardom. Lasi pini nelitum aphan nangke kachohang alamthe abang ke pu helo je, nelitum Karbi akhei aphan ilitum kachingripet Rongker karkli. Laso aphrang abang ke January tarik 5 lapen February tarik 5 lason la nini padokok titi, lasi non abang ke kadokave a-Karbi atum aphan ta la arnisi vet kapedoji aphan ilitum kachinghonnei Karbi Anglong Autonomous Council along CEM sir akehai alangli state government along pen ilitum aphan mesen abirta nangvanpilo, ilitum Rongker a-holiday, restricted holiday ilitum aphan nangvanpilo, lasi alangliphan nelitum Karbi Honghari Amei lapen Karbi Honghari So-arlo Amei ahin pen alangliphan kardom chipajir-iklo, kardom sir. Lapen non kevangji December achiklo tarik 25 arni abang ke Ru Rangsina Sarpo karcho arni lo, lasi Karbi Anglong lapen Karbi Anglong pen angtan kedo Karbi atum aphan sitame labangso tarik 25 December achiklo abang ke archo dunrepji aphansi puthot nelitum Karbi Honghari Amei lapen Karbi Honghari So-arlo Amei ahin pen pachini pon-iklo. Lasi neli lam kethe ke pu-an chotlo. Kardom. Kedamtang Phre niphai 31 arni, Nijang Karbi Anglong Menmiji Sar-ik arong along Klirdap Club ahin pen patirpi ponsi Sardar Vallabhbhai Patel amahang kethek arni mate National Unity Day mate Rashtriya Ek Diwas alir alon dojot pen talondun. Lasonsi adap porphai 8 malom sai angdeng mei cheng ponsi tovar arjon kekat kachebai kachepate lapen adunthu riso chingrumpet pen rong arjon Rashtriya Ekta Diwas katalon pu tarbang otpon pen armu chejeng ponsi tovar arjon suding damsi armu chejeng ponlo. Lapen rong atok anu ta det isi ning isi donangji pu alam pachethang pon. Armu chejeng dam-et aphi aluhi sarpo Humson Timung, Menmiji High School headmaster pen chenglok mei along kachetongdun an atum karditang Sardar Vallabhbhai Patel aphan milur kaisi kachekimo ajaimek dengpon. Ladatsi chethan chimum amei pangcheng ponlo. Klirdap Club ameiphu Wilson Ingjai ahin pensi mei charipon. Mei along kachetongdun aluhi sarpo Humson Timung, Menmiji High School headmaster, Prodip Timung, Menmiji Sar-ik arong LP School headmaster, Harsing Rongphar, Batplang LP School headmaster, Dilip Inghi, Mondol klembangphu, lapen Augustin Timung, Ratsai klembangphu atum ahin pen karlitang Sardar Vallabhbhai Patel akai alamo lapen alang pirthe kedobom ahut keklem asai lapen India aphan akemang alam alang along pen non a-ove atum kacharli pon nangji lahaihui alam pajirmi ponsi rat aphan thanmum tekang. Aluhi sarpo ahin pen Klirdap Club aphan lahai asai keklem pon thek apot ning kangsam pen kachoro alamthe pajir tekang. Lapen alangli ahin pen Klirdap Club aphan akethe dung akerap ta pajirji puta chechak tekang. Chethan chimum amei jut-et pen det apharman ning isi kedo thekji apharman seme kedeng ajaimek sitame klem ponthu. Bangso aphi thu Klirdap Club ameiphu ahin pen Nehru Yuva Kendra mate thihek pen NYK atum aphanta kachoro pajir pon. Nijang Karbi Rong Asar Amei atum pen Dongkamukam arongsopi along kedo Karbi Hemtun along son thom aputhak pherangke amei kephapon. Nijang Karbi Rong Asar Amei mate thihek pen KRA atum pen Phaikuni niphai 1 arni Dongkamukam arongsopi along kedo Karbi Hemtun along son thom aputhak pherangke amei kangnipon. Sonsi bangso pherangke amei kangnipon along Nijang Karbi Rong Asar Amei ameiphu Ramsing Phangcho pen kaningjepon ateng ke, kedamtang Phre niphai 30 arni Assam Sorkar pen Arkoi niphai 5 arni lake Rongker karkli arni pu pen Assam angkangpi arlo restrict holiday hokpon tanglo. Sonsi ili Karbi atum ta ning isipet pen chili sai sera Arkoi niphai 5 arni le Rongkerpet lonang pusi bangso pherangke amei along pen ningjepon. Bangso pherangke amei along pen Karbi Anglong arat aphan Karbi Rong Asar Amei ahin pen kachiningri alamthe chepaklangpon. Sonsi halapu Karbi Rong Asar Amei akongchunbang Borson Teron ahin pen kaningjepon, KSA rovetsi dopo pu pen ajok non kevangji Phaikuni niphai 24 arni thedung kachingrum amei pedoji, lasi halaso arni Karbi Anglong arat atum do-an nangkachetongdunji aphan sitame bangso pherangke amei along pen ningjepon. Lapen thu Karbi Anglong Autonomous Council pen kepangdakpon inglong aso atum aphan longle apatta kejoi pen keronponji pu purthimi akemang pu along Karbi arong mate inglong aso atum alongle apatta mate V-form kepapleng along NOC pidun long nangji puta bangso pherangke amei along pen kongchunbang Borson Teron ahin pen ningjepon. Chu-etna pu pensi ilitum kechak kangkir do, alasi halaso kechak kangkir pidam-et, lapen ningkan isi apharman aker angno kedo-an, ilitum aker angno pidam-et, ningkan kini kevang aphan ke choklem chodam mesen, pran mun mesen, ihok pran mesen, lapen ilitum apirda apirchung klar-et klarchen aphansi ilitum Rongker karklipon. Lasi Rongker arklidet aphi ilitum sok sang nangchirim nangchibi, lasi minu saikha ta tikuk temang ave, ajeng aroi kolong barak sangti kekam asonthotsi minu saikha ta ilitum nangkambomsi buru jangje phandar jangje la-an ilitum chirim chibi longlo. Laso apotsi Arkoi achiklo angbong ilitum Rongker hako penta nangpangcheng nangkok, lasi nonputa ilitum halaso Arkoi achiklo angbong chot kali, non ke tarik 5, niphai 5 arnisi bang nanghok pilo, lake ilitum Karbi Anglong Autonomous Council CEM alangli sitame Karbi ajutang ajubat aphan kamathapon pangchingpon lapen alangli kamathapon atengsi Assam sorkar aphanta pachini damlo, lasi Assam sorkar along pachini dam aphi ke ilitum kachetongdun a-MLA akehai atum tame laso aphuthak ahok lo pu alangtum ta jongdun thip apotsi akehai Himanta Biswa Sarma, Chief Minister Assam, alangli sitame Karbi ajutang ke la Rongker helo akethenei lo pu alangli mathasi Arkoi tarik 5 arni abangke Assam arlo kedo-an a-Karbi atum a-Rongker aphan pachiklem nang lapen sakuri kachiklem atum, voreng avarsai kachiklem atum ta Rongker abangke ok kechudun avarsai kepiji aphansi la Arkoi tarik 5 arni abangke alangli Assam arlo halaso kangkir kipipon lapen ilitum Assam a-Chief Minister akehai nangkehok pipon arni ke ilitum Karbi Anglong chot kalilo, angtan kedo a-Karbi atum an sitame la Arkoi tarik 5 arni aphan kadokave ta Rongker kekroi pen karklipetji aphan ilitum Karbi Rong Asar Amei atum ta choningrilo. Lasi nelitum kachoningri ateng kadokave ta kroilo pulote ilitum Karbi Anglong arat kachekroilo, ilitum Karbi Anglong arat kachekroi chot kalilo, Assam sorkar si kroilo pulote Assam arat atum ta nangkekroilo pusi ilitum matha nangpo. Lasi ilitum laso arni abangke kadokave pangdeng pangtokte pin pen Rongker pon nangpo pusi choningrilo lapen kopine kebeng kephan dokok labangke ilitum angbong mo chingvai chingsai dermes seta Kadokave aphan la-an si nelitum Karbi Rong Asar Amei pen choningri pen la pherangke ajirpo atum aphan pachinidun chot. Pini nelitum Nijang Karbi Rong Asar Amei pen isi press meet kangni nangkok aphuthak ke son thom do, eson abangke ilitum Karbi akhei do-an arkoi pho ilitum Rongker pet nai, ilitum Karbi Rong Asar Amei pen kachiningri. Lapen nombor hini abangke nelitum Karbi Rong Asar Amei pen Karbi Anglong arlo KSA ro pho kedokok along nelitum chiklo jon pho aphrang pen nelitum kapangrum asai dengbom. Labangso kapangrum asai dengbom pen non kejutsi angdeng abangke alanglitum KSA ro pho atum ta chingrumpo pu isi akachekroi dolo. Lasi labangke ilitum Karbi Anglong along isi Karbi akhei atum kachingri angthek pusi nelitum Karbi Rong Asar Amei pen jongpon. Lapen ke labangso Karbi Rong Asar Amei atum kapangrum along KSA ro pho atum nangkachingrumdun thek apot alanglitum anta suri suri akardom nelitum pajirlo. Lasi non nangkeleji November 24, labangso arni abangke rat ameipi dopo. Lasi labangso rat ameipi abangke KSA ro pho pen erovet kapangrum. Lasi labangso kapangrum along abangke interim kapangniji aphan chiklo jon throk mate chiklo jon thom. Labangso kapangniji aphan abangke haladak election pensi alanglitum aphan lippo. Alanglitum aphan election pachedansi alanglitum aphan president bangpho, alanglitum ta komat ma vote ke-ong nai abangke president manpo, lapen ke secretary bangpho, alanglitum ta komatsi vote ke-ong nai abang, alangli ta secretary manpo, lasi vice president, assistant secretary abang alanglitum si pu chingvaiponpo. Lasi labangso 24 November arni abangke Karbi Anglong arlo Karbi akhei kachinghon atok ano kedo a-Karbi atum anta labangso amei thepo along abangke KSA kachingrum amei thepo along kedunrepji aphansi nelitum Karbi Rong Asar Amei pen pachiniponlo. Lapen isi abang dothulang, labangke Karbi Anglong Autonomous Council pen kapangdakpon tribal atum aphan longle apatta akejoi pen keron purthimi akemang pu isi council pen kapangdak do. Labangso kapangdak along abang tribal arong mate nelitum Karbi arong an abangke longle patta mate V form ketok ahut Karbi rong asar atum mate tribal arong asar atum NOC pidun longvek nangji. Lapen labangso alam abangke CM akehai ke nelitum aphan nangpangdakpon-etlo kedamtang penta, bonsita labangso along kekroikre CM alam kapatepek inut banghini amondol pen chenglok kaprek kaprek dak political along kacherapdun atum dokok. Bonsita nelitum rong asar atum abangke political pathethe, lasi nelitum rong rup arlo patta anuttin ta longpet nangji. Lapen labangso V form kipi abangke nelitum anuttin aphan ta rong pen nelitum patta, V form pidun longpet nangji. Athema ako penta longle phelang mate havar hapat kacheraikom mate longle phelang ke bak ahemphu ke rong asar henlo. Lasi nelitum rong asar atum pen jongsi NOC ave pulote, Karbi Anglong arlo circle phli along ta longle patta issue sedet nangji pusi nelitum Karbi Rong Asar Amei pen choningriponlo.